Mae trydan yn pweru bron pob teclyn y rydym yn ei ddefnyddio yn ein bywydau bob dydd. O'n ffôn symudol i gludiant. Hebddo, byddai bron pob agwedd ar ein bywydau yn cael ei effeithio. Mae'r galw cynyddol am ynni, ochr yn ochr a chynhesu byd eang, yn gofyn am ddull gwahanol o gynhyrchu ynni wrth i ni ymbellhau o danwydd ffosil. Mae ffynhonellau adnewyddadwy, gwynt, solar, llanw a hydro i gyd yn gofyn am sgiliau cynhyrchu, dosbarthu, cynnal a chadw a storio. Mae graddedigion peirianneg drydanol ac electronig felly mewn sefyllfa dda i gael gyrfaoedd llwyddiannus. A dyna pam y crewyd y radd hon ym Prifysgol Aberystwyth, gyda chyflogadwyedd a chynialadwyedd mewn golwg. Rydym yn rhoi'r hyder, y sgiliau a'r wybodaeth sydd ei angen ar ein graddedigion i ragori mewn diwydiannau fel ynni, adnewyddadwy, awtomeiddio, systemau pŵer, cyfathrebu ac arloesi meddygol. Mae blwyddyn sylfaen ddewisiol i sicrhau bod myfyrwyr yn gwbl barod i symud ymlaen i'r radd lawn. Ym mlwyddyn gyntaf eich gradd, byddwch yn mynd i'r afael â sgiliau craidd, technegau labordy ac arfer diwydiannol cynaliadwy. Tra bydd yr ail flwyddyn yn canolbwyntio mwy ar sgiliau ymarferol mewn meysydd megis pŵer trydanol, moduron cyfathrebu a synwyryddion. Ar ôl eich ail flwyddyn, rydym yn cynnig blwyddyn integredig ddewisiol mewn diwydiant. Mae'r myfyrwyr yn y flwyddyn olaf yn astudio ystod ehangach o fodiwlau sy'n cwmpasu systemau fel technoleg lled ddargludyddion, theori rheoli a dyfeisiau optoelectronig. Byddwn nhw'n dysgu sgiliau masnachol hanfodol i chi, y mae'r diwydiant yn chwilio amdanynt, gyda phecynnu modelu fel Comsol a Zemax, a byddwch yn dysgu sut i ddod i gasgliadau i ddylanwadu ar benderfyniadau yn y byd go iawn. Rydym hefyd yn darparu rhaglen meistr integredig mewn Peirianneg, Drydanol ac Electronig gynaliadwy, sy'n caniatáu i chi deilwra eich profiad academaidd yn unol a'ch nodau gyrfa. Bydd eich holl ddarlithoedd, seminarau a sesiynau labordy yn cael eu cynnal yn yr adran Peirianneg, a byddwch yn elwa o gael mynediad i weithfannau modern a labordau arbenigol. Un o brif fanteision astudio Peirianneg yma yw ein harbenigedd sylweddol ym maes ymchwil ac arloesi. Mae hyn yn cynnwys roboteg, deallusrwydd artiffisial, efeilliad digidol, peirianneg y gofod fel chwiledyddion i'r blaned Mawrth, optegol a diwyfr gyda llawer o ddatblygiadau arloesol fel yn y rhyngrwyd optegol. Rydym yn manteisio ar hyn i roi profiad arbennig i'n myfyrwyr. Fel sefydliad, rydym yn arwain y maes cynaliadwyedd, gan anelu at fod yn gampos carbon neutral erbyn 2030. Enghraifft, yn ddiweddar, fe wnaethon ni fuddsoddi 2.9 miliwn mewn fferm solar sy'n lleihau allyriadau CO2 gan dros 500 tunnell bob blwyddyn. Mae Aberystwyth yn dref wych i fyfyrwyr. Wedi leoli ar arfordir Bai Ceredigion, gallwch gerdded i'r traeth o'r campws mewn 10 munud, ac rydym mewn lleoliad delfrydol ar gyfer myfyrwyr sydd â diddordeb mewn gweithgareddau awyr agored. Mae Prifysgol Aberystwyth yn cyrraedd safle uchel yn gyson ar gyfer boddhad myfyrwyr, ac rydym yn falch o gynnig un o'r profiadau gorau i fyfyrwyr yn y Deyrnas Unedig. Fy neges i chi, os ydych chi'n ystyried y cwrs hwn, yw bod byd sy'n newid yn gofyn am dechnolegau newydd a sgiliau newydd. Ac fel un o'r raddedigion Peirianneg, Drydanol ac Electronig Aberystwyth, bydd gennych y sylfeini ar gyfer gyrfa lwyddiannus a byddwch yn allweddol i gynaliadwyedd ein dyfodol.